بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou kontigne, e posibleman, inshallah, nou terminn tafsir de soura Ar-Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala ti pe dekrir, Allah pe dekrir Jannat. Alor, nou finn trouve ki ena Jannat, ena de Jannat, Allah mansione, ena bann frwi, ena bann larivier, ainsi de suite. E la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, donk, nou ariv ayat 92, "ومن دونهما جنتان." E anba, min duni vedir anba, li kapav vedir osi apar sa, ena de Jannat ankor. Savedir de Jannat avek de Jannat. Allah subhanahu wa ta'ala kone ki ete sa. Ki manier de avek de, ki relasion ena ant zot, ki diferans ena ant zot, Allah kone. Me nou, bann mufassiroun inn explike enn tipe. Kouma ena vini dan bann text, "جنتان من ذهب آنيتهما وجنتان من فضة آنيتهما وما فيها." Enn de dan sa Jannat la, resipian ki ena ladan ki servi, li an lor, e sa de lot Jannat la, seki servi ladan, li an larzan. Nou pou trouve ki bann oulama montre nou ki sa de Jannat ki mansione koumansman la, li pli bon ki sa de Jannat ki mansione aster la. Ena sertin oulama dir nou ki sa de Jannat mansione avan la, li pou bann muqarraboun, bann ki pros avek Allah. E de Jannat ki mansione apre la, li pou bann ashabul yamin. Ashabul yamin, se les gens de la droite. Donk, tousala bann bon dimoun, me bann muqarraboun pli pre avek Allah. Kouma nou kone, dan Jannat, ena diferan nivo. Bann dimoun pou gagn Jannat dapre zot nivo. Par exanp, hadith montre nou ki kan enn dimoun pou rant dan Jannat, pou dir li, lir Koran. Kantite ki li'nn memorize, li pou lir. Alor, li pou lir, pli li lir, pli so degre, pli so darja dan Jannat monte. Ziska ki ariv enn ler kot seki li'nn memorize dan Koran fini lamem. Lerla, so Jannat, so nivo ariv lamem. Savedir, pli enn dimoun inn fer hifz, pli enn dimoun inn memorize dan Koran, pli so degre dan Jannat ogmante. Par exanp, donk nou trouve, nou kone ena diferan degre dan Jannat. Toulede, Allah mansione ena bann lavezetasion, bann arb, ena bann larivier, ena bann frwi. Alor, "ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان." Alor, bann djinn ek bann dimoun, lekel dan zot Rab, so bann sign zot pou renie, get kantite faver pou donn zot de Jannat, apre pou rena de Jannat ankor. Mudhammatan. Mudhammatan vedir, savedir li dual. Alor, ad-dahama, se kan enn kiksoz li fonse. Ena mem sertin dir se as-sawad, lanwarte. Savedir, bann brans de sa bann arb ki dan sa Jannat la, li pou telman toufi ki li pou fonse. Nou kone li kouler ver, me enn ver fonse. Enn tel pwin ki li fer, petet avek lonbraz, ouswa so kouler mem koumsa, li pou fonse, donk li pli prononse. Allah kone ki ete sa, ki vedir sa. Nou bizin, bon, boukou bann oulama dir nou, nou bizin met nou dan kontex, pe adres a bann dimoun ki pe viv dan dezer, ki si ena enn pie, enn arb, li konsidere enn gran zafer. Alor, kan pe koz laverdir, se enn zafer ki atir boukou dimoun, ki fer boukou dimoun kontan. Isi mem dan Moris, bann dimoun ki viv dan pei arab, kan zot vinn Moris, zot extra kontan, parski zot ena dezer laba, e isi, kan zot vini, zot trouv lavezetasion, zot trouv verdir, tousala. Donk, li toultan appealing, hein, enn vezetasion luxuriant. Donk, mudhammatan, e enn ver ki bien fonse. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Alor, lekel de zot Rab, so bann sign zot pou renie? فيهما عينان نضاختان. Lao nou ti lir, فيهما عينان تجريان. Ladan, dan zot de, ena de larivier ki koule, ki flow. Isi, فيهما عينان نضاختان. Ena de larivier, naddaha vedir seki pe koule, me avek efervesans. Savedir avek, kouma nou pou dir sa? Li jayisan. Ena enn delo ki koule trankil. Ena enn delo, koumadir, li pe sourse depi anba, anba li pe fer bann bil. Koumadir, ena fwa dan bann dekorasion, nou met enn laponp kot la, delo la, li fer enn lefe, li efervesan koumsa. Alor, bann oulama finn dekrir li kom etan efervesan, fayyadatan, fawwaratan. Ena boukou, boukou delo, e delo la, li efervesan. Delo ki dou. Alor, imazinn enn dimoun dan dezer Larabi, li gagn enn deskripsion koumsa, hein, se enn zafer ki extraordiner. Mem pou nou, hein, nou servi sa pou fer dekorasion. Me Allah kone ki ena ladan, seki nou latet, seki nou lespri pe imazine la, sa li bien tiginn sa. Parski nou imazinasion bien, bien limite. Seki Allah finn kree dan nou imazinasion, li bien, bien limite. Seki ena laba, li extraordiner, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, seki okenn dimoun pa finn trouve, okenn lizie pa'nn trouve, okenn zorey pa'nn tande, e pa finn vinn dan imazinasion okenn dimoun. Donk nou, nou kapav pe fer nou lide dapre deskripsion, me kouma li ete exakteman, sa li extraordiner. Pa pou kapav mem imazine isi. Alor, touzour bann la konpare bann ki flo, sa larivier ki lao la, ek sa larivier ki anba la, zot pa parey, larivier ki lao la, li bon. Alor, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Lekel dan zot Rab so bann faver zot pou renie, o djinn avek dimoun? Get ki pe propoz zot, get ki pe promet zot, kifer zot pe tourn ledo, zot pe ale? فيهما فاكهة ونخل ورمان. Lao nou ti trouve فيهما من كل فاكهة زوجان. Ladan, dan zot de, ena sak fri an per. Nou ti explike ki ve dir sa. Isi, li dir فيهما فاكهة. Isi, ladan, dan zot de, ena فاكهة, ve dir fri. ونخل, نخل ve dir palmie, sa ve dir seki donn tam. ورمان, رمان ve dir grenad. Donk, toultan nou kone grenad, se enn fri ki sorti, se enn fri Jannat. Alor, dan Jannat, grenad la, li pou extraordiner. Donk la, bann oulama dir nou ki li pe mansionn diferan kalite. فاكهة, sa ve dir kiksoz pou manze, fri dan tou le sans di mo. نخل, se enn fri, se enn kalite fri ki, kan nou manze, nou vant plin. غذا. Dan tam, kan nou manze, ena tou bann nutrients ladan. Enn dimoun, li kapav pa manz enn repa, li manz enn tam, de tam, trwa tam, li korek, li pou tini, parski ena tou ladan. Donk, li pe retourn nou ver enn kategori manze ki kan ou manze, ou vant pou plin, ou pou kontan. رمان, se enn lot kalite manze ki, kan nou manze, nou enjoy, hein, so gou, sa saver ki ena ladan la, so striktir limem, sa lagrin la, kan ou kraz li, sa zi la koule. Kan ou get li mem, li zoli, enn fri pou enjoy, me anmemtan, li pou as-sihha, pou lasante. رمان, grenad, se enn fri ki ranpli avek bann bienfe pou nou lasante. Donk, si nou anvi kategoriz bann fri, bann manze, alor nou gagn tou ladan. Seki pou ranpli vant, seki pou fer nou plezir, avek fer nou bann sans plezir, fer nou kontan, anmemtan ki bon pou lasante. Bien ki nou kone dan Jannat pa pou ena maladi, pa pou ena sa bann zafer la, pa pou bizin fer rezim, me li retour, li revinn, li ramenn nou a lide de tou sa bann zafer la pou ena dan Jannat. Alor, seki mansione lao, li pli zeneral ki seki mansione spesifik isi. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن خيرات حسان. Aster la, Allah montre nou inpe ki bann kreatir ki pou ena dan Jannat. Alor, ladan, donk, فيهن la, li met li zeneral. فيهن, dan tou sa bann Jannat la, ena خيرات حسان. خيرات, se pliriel de خيرة, ki ve dir enn madam ki bon e ki zoli. Bon dan tou le sans di mo. خيرة, se, kouma dir, seki nou apel sa madam ideal ki tou dimoun reve la, tou dimoun ti anvi la, la. Sa ve dir li bon, li ena enn bon karakter, anmemtan, li enn dimoun ki zoli, anmemtan li zoli. Alor sa ideal la, dan Jannat ena li sa. خيرات حسان. حسان, se pliriel de حسين, ki ve dir zoli. Ouswa ki pa zis zoli, جميل ve dir zoli, me حسان, ena enn bonte, ena enn lexelans, ena enn perfeksion dan bote, dan khuluq osi, dan manier osi. Sa ve dir bann madam ki zot khalq, kreasion, fason ki Allah inn kre zot, e zot khuluq, zot manier, alor li parfe. Se bann madam ki ena bann kiksoz extraordiner. Alor, enn hadith ki raporte, Sayyidina Al-Hasan raporte depi Umm al-Mu'minin, Umm Salama radiyallahu anha. Li dir, قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم, mo finn dir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, يا رسول الله، أخبرني عن قوله تعالى, inform mwa enn tipe lor Allah so parol, خيرات حسان. Ki vedir sa? قال, li dir, خيرات الأخلاق, zot bon, zot parfe dan zot akhlaq, حسان الوجوه, zot zoli dan laparans. خيرات, se pou akhlaq, e حسان, se pou laparans. Donk, zot bon e zoli. E dan lezot ahadith, nou trouve, nou apel sa الحور العين, sa bann madam la, nou apel sa الحور العين. Alor, zot pou sante. Hadith mansione ki sa bann madam la, zot pou sante pou zot misie, ki zot pou dir, zot dir, نحن الخيرات الحسان، نحن الخيرات الحسان، خلقن لأزواج كرام. Nou, nou bann خيرات حسان, seki nou fek explike la, Allah finn kree nou, nou finn et kree pou bann epou ki onore, كرام, savedir pou bann abitan Jannat. Alor, kisannla sa? فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. E donk, o bann djinn ek bann dimoun, lekel dan zot Rab so sign zot pou renie? Allah kontigne, li dekrir zot pli divan, li dir, حور مقصورات في الخيام. Se bann hour ki zot restrin dan bann latant. خيام, se pliriel de خيمة, ki vedir enn latant. Nou pa imazinn nou latant camping ki nou ena isi, se bann latant extraordiner. Right? Enn latant la, li koumadir enn pale. Donk, li restrin. Sak madam ki enn dimoun pou gagne, sa madam la, li pou restrin, li pou zis pou li. Alor, laba, nou ti pli lao, nou ti trouve قاصرات الطرف. Madam la, so lizie li bese. Ki vedir sa? Savedir so latansion, li pa al lor okenn lezot, apar so misie. Alor, حور مقصورات في الخيام. Alor, sa bann hour la, zot, koumadir, zot konfine dan bann latant, bann khiyam. Mo pa pe oze dir latant parski li enn mo ki, ou kone, li enn tipe enn zafer ba de gam konpare avek sa khiyam ki ena dan Jannat la. Alor, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Alor, hour ki vedir, se bann madam ki شديدات البياض, zot ena enn blanser, blanser dan le sans ki ena hadis montre zot transparan, savedir, li pe montre lapirte, lafines, hein, laperfeksion. E se bann ki, nou apel li normalman حور العين, se bann madam ki zot ena bann gran lizie e ki bann lizie la bien nwar. Alor, nou kapav pran li literalman, se enn tre de bote ki boukou, se enn tre dan bann dimoun ki boukou dimoun kontan, petet bann Arab sa lepok la, me li kapav vedir lot zafer osi. Ena dimoun, par exanp, zot kontan lizie ble, par exanp. Alor, Allah dir, seki ou kontan, samem ou pou gagne, donk li pou gagn sa. Alor, seki nou bizin met dan nou latet, seki nou pa pou kapav dir dan Jannat, nou pa pou kapav dir, "Ayo, be mo ti kontan sa, mo pa'nn gagn sa." Non, sa zis dan dounia ki existe sa. Dan Jannat, kouma Allah dir, "ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، لكم فيها ما تدعون." E ladan, zot pou gagn seki zot dezire, seki zot et dezire, samem ki zot pou gagne, e seki zot demande, samem ki zot pou gagne. Donk, bann Hourul Ain, zot konfine dan zot khiyam. Alor, laba, dan de Jannat avan ki ti mansione, قاصرات الطرف, zot regar bese. Donk, laba, li pli bon. Kan nou pe konpare, nou pe trouve ki seki mansione laba la, pou bann muqarraboun, li pli bon ki seki mansione isi. E bann Arab, lontan, zot ti kontan bann madam ki zot res dan zot lakaz. Enn madam ki res dan so lakaz, konfine. Kone sa koze konfinnman la, maqsourat. Mo pe tradir li par konfine. Si mo ti pe dir sa mo konfine la, 10 an de sela, dan latet dimoun, ti pou ena enn meaning. Azordi, kan mo koz konfinnman, ena enn lot meaning avek seki inn arive dan Covid. Trouve la, meaning la sanze dan ou latet. Alor, konfine, nou pe rod dir isi, li rezerve zis pou sa misie. Alor, bann Arab kontan sa. Pa zis bann Arab. Nou pou trouve natir koumsa. Nou isi, nou kontan. Si dir ou swazir ant enn madam ki li enn madam ki li res dan so lakaz. Li sorti zis kan bizin, me li kontan res dan so lakaz. Savedir enn madam awra, hein, dan Ourdou servi lemo awrat pou madam. Awrat, ki vedir awrat? Se lemo awra. Awra, se enn zafer ki normalman ou kasiet, ou kouver sa. Ou pa pavann li divan tou dimoun. Si ou ena pou swazir ant enn madam ki la, e enn madam ki li, li nek kontan sorti, li, kouma dir, ena bann mo ki servi dan kreol pou sa. Li kontan vakarne mem, li kontan sorti mem. Alor ki madam pli bon? Se sel ki, hein, bann Arab ti kontan sa, bann madam ki kontan res dan zot lakaz. Kouma dir, enn verti sa. Pa zis bann Arab, me nou trouve azordi se enn verti sa. Alor, sa pe montre ki sa madam la, li reste la, li zis pou so misie, li pa pou al adrwat agos, bann lezot pa pou mem kapav port enn regar lor li. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. Personn zame, nou finn trouv sa bout la avan, personn, ni parmi bann dimoun, ni parmi bann djinn, pa finn tous li. Savedir, sa bann kreatir la, se pa bann madam ki vinn depi dunya sa. Parski bann madam ki sorti dan dunya, ki al dan jannat, zot inn deza marye, zot inn ena bann relasion. Me sa, bann kreatir ki nou pe koze isi la, se bann kreatir ki Allah li kree dan jannat mem. Savedir, bann kreatir pou jannat mem sa. Dan jannat mem sa. Pa sorti lor later pou ale. Alor, zame okenn ni djinn, ni dimoun finn tous zot avan. Savedir sa misie la, li pou gagn sa exklizivman pou li. Exklizivman pou li. Nou pou trouve se enn ideal. Normalman, tou misie kontan sa, ki li pa kontan ki mem enn regar enn lot misie pou port lor so madam, sa zafer la, li deranz li enormeman sa. Pou li, enn zafer bien serye, bien grav, li pa kontan sa. Sa se dan natir enn misie. E la, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah finn kre misie avek sa natir la, e li pe donn li enn kiksoz ki pe fit dan sa natir la. Savedir enn madam ki zame personn ni inn gete, ni inn touse, e madam la limem, li konfine zis pou misie la dan bann khiyam ki extraordiner, e li exklizivman pou li, mem قاصرات الطرف, so regar li bese. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Tousala zot pe gagne, o insan avek djinn. Alor lekel dan zot Rab, so bann sign, zot pou renie, zot pou tourn ledo? متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. Alor bann misie la, ouswa zot bann madam osi ki sorti dan jannat e ki sorti dan dunya, ki al dan jannat, e tou bann kreatir, zot pou apiye. متكئين, savedir li pe montre nou le konfor ki ena lor rafraf. رفرفة vedir enn kousin, enn kousin de lix, kot normalman bann dimoun abitie apiye. خضر, zot pou kouler ver. Alor, kouler ver, li deza zoli, li deza bien bon pou lizie avek tou bann zafer ankor. E ena ankor bann lezot sekre ki ena ladan, Allah subhanahu wa ta'ala kone. وعبقري حسان, abqari, se, nou kapav tradir li par bann karpet, par bann tapi ki met anba. Hisan, se ki bon, hein, ki extraordiner, ki parfe. Donk la, li dekrir enn tipe dekor dan lekel sa bann dimoun la pou ete. Dan kelke mo, nou pa pou kapav explik sa. Bann oulama al bien an profonder, me nou, ena mem ou pou trouve bann foukaha, imam, ena mem Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, dan sa bann ayat la, li tir bann verdik, li tir bann ahkam. Me nou pa pou rant dan tou sa bann detay la, nou get li lao lao pou nou gagn lide dan le grann lign. Deskripsion ki nou gagne avan, متكئين على فرش بطائنها من إستبرق. Lor bann lili, zot apiy lor bann lili ki so andan li fer avek brokar. Isi, zot apiy lor bann kousin ki ver e zot ena bann karpet, bann tapi anba ki extraordiner. Alor, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Lekel dan, o bann djinn ek bann dimoun, zot Rab, so sign, so bann faver, zot pou renie? Alor, dernie ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Alor, beni swa le nom de to Rab, le nom de to Seigneur, ذو الجلال والإكرام. Nou ti trouv sa dan enn ayat pli avan. Isi, li met li dan, savedir maksur, ذي الجلال والإكرام, selwi ki ena mazeste, selwi ki ena tou loner, selwi ki infiniman zenere. Alor la, li terminn lor sa gran, savedir fer louanz Allah subhanahu wa ta'ala, proklam lapirte d'Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka, li beni. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li taqaddasa, savedir li sakre, tanazzaha, savedir li lib, li lwin de tou bann inperfeksion ki bann dimoun atribie a li, subhanahu wa ta'ala. Li ena al-izza, al-azama, grander, at-takrim, savedir lextrem zenerozite, lor tou sa bann faver ki li finn fer lor bann dimoun, subhanahu wa ta'ala. Alor, ki manier enn Rab, enn Segner koumsa? Ki manier ou kapav dezobeir li? Ki manier ou kapav res lwin avek li? Ki manier eski ou kapav ariv enn moman ou pa pe pans li, ou pa dan so zikr? Ki manier ena dimoun zot mem fer shirk, zot mem pa krwar dan li, zot pa krwar dan so lexistans? Ki manier Enn Rab ki pe donn nou tousala. Li donn nou tou seki li donn nou dan Jannat, lor donia, tou seki li donn nou lor donia, e aster la, li pe dir nou, get ki mo'nn prepar pou zot dan Jannat. Ki manier nou kapav tourn ledo, ki manier nou kapav renie, ki manier nou kapav pa krwar dan li, subhanahu wa ta'ala? Nou kapav, pandan 1 segonn, nou latansion inn tourne. Mo pe pran lexanp 1 segonn, ena fwa, li vinn boukou pli long ki sa. Nou latansion inn tourne, nou pa'nn pans Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, li toultan, pa existe sa latansion tourne pou li. Toultan li la. E ninport kan mo retourn ver li, li la pou aksepte mo retour, kouma hadis dir, si li fer enn pa ver mwa, mo fer 10 pa ver li, si li mars ver mwa, mo galoup ver li. Allah subhanahu wa ta'ala, grander ki li ete, li koumsa avek nou. Nou ki nou fer, nou ankor pe tourn ledo. Alor, ki manier nou kapav kontign tourn ledo? Ki manier nou kapav kontign renie bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou? Alor la, dan sa, ena kelke kestion ki poze, par exanp, konsernan bann hour, sa bann kreatir extraordiner ki Allah inn kre dan Jannat la. Ena bann lezot kreatir ki mansione ankor dan soura Al-Waqi'a. Inshallah, lot soura, nou get soura Al-Waqi'a, ki vinn tou zis apre. Wildanun mukhalladun, bann zenn garson ki eternel, ki pou vini, ki pou vinn servi bann zafer. Donk, sa se enn lot kreatir ankor ki Allah inn kre. Alor, nou pou gete. Enn kestion poze, ki kreatir ki meyer? Eski se bann madam ki'nn viv dan Jannat, bann mousalman, bann mu'minat, e ki'nn viv lor donia, bann mu'minat, e apre ki'nn gagn Jannat? Ouswa bann hour ki Allah finn kre dan Jannat mem? Hein? Parski ena bann text, par exanp, ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer dwa pou bann dimoun ki'nn mor dan mayet, ki li dir? "Wa abdilhu zawjan khayran min zawjihi." E donn li enn madam pli bon ki so madam. Ki vedir sa? Eski sa vedir sa hour ki li pou gagne la, li pli bon? Non, normalman, kan enn dimoun al dan Jannat, li gagn so madam laba. E kan madam la ale, li gagn so misie laba. Sa, by default, sa. E sa madam la, ki sa vedir enn madam pli bon ki so madam? Be parski sa madam la, seki li pou ete dan Jannat, li pou pli bon, li pou inkonparab ek sa madam ki ena lor donia la. Parey kouma misie la, li osi, kouma li pou ete dan Jannat, li inkonparab, li pli bon ki seki li ete dan donia. Alor, bann oulama dir nou ki bann madam imenn, bann mu'minat ki viv lor later, ki al dan Jannat, zot pli bon ki bann hourul ain. Fer kouma dir enn misie, li ena hour avek li ena so madam, so madam pou pli extraordiner ki sa bann hour la. Alor, bann madam pena pou ena bann santiman, kouma dir, inkonfortab kan zot pans sa, non, fode pa, fode pa, ofet, nou ena okenn santiman inkonfortab kan nou pe lir Koran, kan nou pe get seki Allah pe dir. Nou ena bann pansan, bann defo, alor, fode pa nou les sa vinn ant nou avek lektir Koran, hein, parski la nou pe koz iman la. Nou pa pou kapav dir, be eski ena linzistis ladan, be kifer misie gagn sa, kifer madam pa gagn sa. Hein, nou ti explik enn tipe lot fwa la. Enn madam, si li pe santi sa, si li pe pans sa fason la, li bizin met dan so latet ki, lor later, nou ena bann santiman ki boukou fwa ena negativite ladan. Ouswa dan nou natir, parski Allah inn kre nou enn fason, Allah inn kre misie enn fason, Allah inn kre madam enn fason, enn pa pou kapav konpran so kamarad. Par exanp, si pe dir, misie la, li pou gagn tel, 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 tan, tan, tan madam laba, parski Allah inn kre misie so natir koumsa. E madam la, li, li pou gagn enn sel so misie, parski so natir koumsa, li pa pou kontan ena plis ki enn li. Hein, enn madam ki li kontan. So lideal ki ete. Se enn misie ki bon, ki caring, ki loving. Ou kone so ideal la, be se exakteman sa mem ki li pou gagne dan Jannat. Alor, enn madam, ouswa enn misie, ninport kisannla, li bizin met dan so latet ki dan Jannat, pa pou ena inkonfor, pa pou ena lanbara, pa pou ena bann move santiman, pa pou ena zalouzi, pa pou ena tousala. Donk, si dan donia nou pe gagn per, nou pe ena bann santiman ki dir, be kifer sa koumsa, kifer sa koumsa, nou bizin met dan nou latet ki Allah subhanahu wa ta'ala, seki inn kre dan Jannat, alor li parfe. Dan donia nou ena bann problem, alor nou bizin remet tou dan lame Allah. Iman sa, seki Allah li fer, li parfe. Alor, enn dernie pwin, seki nou pran ladan, se pa dernie pwin ki mansione, ena boukou, boukou bann explikasion ladan, me nou, nou pe get li brievman, dernie pwin, ena sa ayat la, "فبأي آلاء ربكما تكذبان", 31 fwa finn mansione dan soura la. Alor, nou pou trouve enn ayat apre mansionn, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Enn lot ayat apre sa. Donk, apre wit ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala li koz lor bann lakreasion, lor bann zafer extraordiner, pou ki dimoun, kouma dir, fer dimoun reflesi. Ena wit ayat koumsa, lerla apre sa, Allah dir, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Lerla, set ayat ki vini, Allah koz lor so pinision, lor Jahannam, dan diferan fason. Savedir set fwa li mansionn, فبأي آلاء ربكما تكذبان. Apre sa, wit fwa ankor, apre bann ayat, li mansionn Jannat. Ena de Jannat. Lerla, apre sa, wit ayat ankor, li mansionn de Jannat kouma nou lir azordi la. ومن دونهما جنتان. Donk, bann oulama dir nou ena enn pattern ladan. Sa wit premie la, li koz avek bann dimoun pou bann dimoun ena iman. Set la, se bann fer warning bann dimoun, atansion. Si ou krwar dan seki Allah finn dir, a la limier de sa wit ayat, sa wit pwin ki'nn mansione lao la, alor Allah subhanahu wa ta'ala pou sov ou depi dan sa Jahannam ki'nn dekrir la. هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون. E donk, si ou krwar ladan, ou pou gagn sa de Jannat la, me si ou kontigne persiste, si ou kontigne raprose avek Allah, ou pou gagn sa lot Jannat la. Donk, sa se enn de bann explikasion ki bann oulama done, me ena boukou bann lataif, bann zoli, zoli explikasion. Nou pa pou gagn lokazion rant dan bann detay. Donk, nou terminn la mem, se enn tipe, nou kapav dir bien an bref, tafsir de Sourah Ar-Rahman. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik konpran, e sirtou li pa priv nou de bann bienfe ki ena dan dunya, me sirtou dan axirat, li donn nou so Jannat, li prezerv nou depi dife lanfer, e li fer nou vinn parmi bann muqarrabin, li fer nou gagn sohbat de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Jannat, dan a'la jinanil khuld, dan Jannatul Firdaus. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.